Bilis. Okay lang, 1-0. All one. Sino ako ikaw? Wala pag dito talaga mahina. 2-1. Mahaba ka ba? Dito din yung ano. 2-1. Gol. Dito sa video. Baby si bata. Yun na dyan. Gol! Set! Ako na! Okay, paso! Nice one! Mabilis sumabol, mabilis. Score! Gang. Geng. Pass! Ay, pasok! Oh, good! Nawakan ba niya ito? Oo. Ako na. 3-all! Or 3. Score. Red ball. 5-3. Oh. Akala ko hindi ka nakaano. Nandun ka pa. 4-5. Sabi pa mong tulog ko sa din mo yun. 4-5. Pass, Josh! Oh. Okay. Okay, Borno. Ay, pasok, Josh! Sige mo sabi mo. Ay, ball! Six, 5. 6-5. Pwede mo sila ka. Ako na. Sol! Sol! Sino na? Maliit na sete ka mo. Maliit na setter. Sol! Dito. Nice one! Lumipit mo. Ay! Ay! Good! Ibali mo ganda yung balik ko. Uy, parang hindi ako makamupundol. Sa atin. Bakit? 7-6. Nangyari? Ako na. 7-6. Ano ba nangyari? Tinalo niya. Manisip yung palo. Tumamasalit. Ano pala? Tumamasalit. Tumama din sa net. Kaya hindi ko na. 7-6. Palo kayo. What to? Paano? Tayo defense sa akin dyan ah. Tuto mo ko. Oh, receive. Mag-point na setter ang ginagawa mo. Taasan mo. Score. 8-6. Maliit na setter. Ano, wag sa kanya dikit. Oh, yan. Set mo. Nagila dikit ako. Oh. Buka. Good. Technique. Try ko nga. Try ko nga. Lamang kami yung dalawa eh. So, Ay, 8-6. Stop, stop. Diba? 7-8. Sumabulok ko. Go! Ang yan. Sabi ko.
8 all! Bawi tayo, bawi. Josh, taas mo. Sorry, sorry. Reflexes talaga. Ang lakas sa reflexes ni Colonel. 4! 9-8! 9-8! Mabilis na si Josh. Tawagin si Isaac. Hindi kaya? Ako mag-check. Ano ka? Basta kaya nga, receive mo ha. 9-8! May spin yan. Take one. Makakainis ka na. Wala! Go lang, go lang. Renal! Renal! Puto mo. Malamig yung ano, pero parang mainit. Parang mainit din ako. Just, halis ka. Ako ba? Ako ba? Ako ba service? Isa pa. Oo, tama. Ako? Ay, di ba ikaw, Josh? Ang last night serves si Borno. Ikaw ang last ni Walton? Si... Ikaw ang serve eh. Ikaw Ah, na tama, ikaw ikaw, na ikaw, next si Kumis na lang. Score! Ayun. Pass mo natin. Yan, maganda yan. Namin nasabi. Wala. Score. Ano kami? Isa. Okay na, sumasabi ko. Josh, release. May oras. Si Bye Bye Ellen. Good, ano? Okay, receive ko. Good morning na Ellen. Receive ko ha? Kailangan receive ko. Ellen. Game! 9. 5 na. Pass. Oh. Outside. Wala. Ay, inside. Let's receive. 11-9. Dalawang tayo, dalawa. Tay, alerto, tay. Pataas mo. Nice. Ay, nauli na naman. Inside. Laki lang sakit. Buta lang ba? Ay, nakita. Score. 12-9. 12-9. Ano pag saan na court? Pasok ko. Hindi na ako makabang ngayon. 12-9. Let's receive. Pass ulit. Ano naman? Ikaw. 5 12. Ano mo tayo, dalawa? Lock mo yun ah. Hit mo kayo. Ay, hindi na. Ulit. Akala ko nakukuha na yun. Score. 3, Tuloy gumugi. 9, Hindi, dalawa lang tatlo lang. 3-0. 2-0 son. Kasi ako kataas saan na eh. Tatlo. Tatlo lang, tatlo. Take. Off naman. Ikaw daw kulong ka na, Ano ba yun? kulong ka ng 45 days. Oo, yung kaya natin. Go. 3-1. Score. Iwan, ano na? Son, dalawa lang. Yeah, bulin muna natin. Dead, goal, dead. 8 lang. Sige lang, nahila lang yan. Nahila lang yan. lang. Kita lang. Dead ball. Ay, di na to. Dead ball, dead. Yan. Goal, isa na lang naman ba? 3-2, 3-2. Hindi ko dead. 2-33. Cornel. Men! Oh. Ay! Isa! Out. Out. Real. Kunti lang. Ganda sana ng balik. Ikaw na to. Kuya na, naka-out. Baka tayo ng isa pa. Pa. Josh, ready ka dyan. Ikaw dito. Ready ka lang, Josh. Ikaw sa likod. Real. Pasok, Ton! Pasok ka sa'yo.
4-3. Saan ka mapalo pag ano? Saan ka mapalo? Pagka... Ano kung mga Sa gitna ka. 4-3 naman tayo. Daka. Nahila to. Daka. Wait lang, nahila to. Ayun, hilain dyan. Ilang. Yan. Diyan ka dito, si Lil sa ano? Gitna ka Lil. Ah. Siya sa open. Sige. Tapos, Yeah. Mga kapsod lalo. yan. Lo. Ah, good. Ano mga kapsod? Ay, hilaan nyo doon, ante. Wait. Ayan. Ayan, okay na yun. Ayan. Ayan. Yan, libre. Go. 5-3. Game. 5-3 lang ang dalawa. One. Outside! Tumunog. 4-5. Tay, palo ka, tay. Ay, sa gitna. Dito ako. Oo. Sino serve? Ikaw na, tay. Josh, Josh, please. balik mo na, Josh. Gagabi na eh. Dali. O, diyan ka pala. O, dito kita kasi palo ka. Ano ka dito? 4-5. O, Josh, wala mo na. O. Josh. Ako. Ayan. Wala. Baka mo kay baka mo kay Josh. Go, wala. 4-5. Huwag kayo just go for. Sorry. Pakuha. What's up, Ton? Overreach. Wala. Nasabi pa eh. Dito ako. Sorry. Sana Josh. O, lamang tayo. All na eh. 5. Isa lang. Josh, dito ka. Buya mo, Borna. Sige. Si Borna pumapala. Oo. Ako dito. Yes. Yay! 7-5. Go lang. Okay nung minute. Depende sa yung cross court. Anong sabi ko? Alam na nila kung lang ko. 7-5. Maganda yan para paisip ka sa papatay yung bola. Pag bantay ka na dito, practice mo to ano. Nice! Oo. Ay, Nice! sayang! Oo, nakikinig. Dalawa na. Hindi pa line yun okay. Outside na sa. Sa totoo, pas. Ito na. Pasok Oh, yun. sorry. Go. 6-7. Sige, hindi mo na kayo dalawa. Ano tayo dito? Go lang. Sorry, Neil. Sino wala sa side? Ano ba ito, Ton? Ako lang eh. Siya. Wala ko na. Cornel! Oh! Josh! Nice! Pagsak, Ton! Hey! Looks ka. 8-6. Nice palo. Ganun kayo nga. Buka lang sa ano na. Ah. Game. Ayan. 8-6. Dali! Hey! Sunod. Dominic. Game. Last court. Dominic. Oo, buti na lang. Lol. Balance na. Oh, Josh! Ay, sayang. Alam mo tayo. Lamang, 9-8. Josh! Ay, sayang. Okay, lang tayo dalawa. Ito natin. 28. Sino na tayo? Tas, Josh! Over! Oh! Nice one, Tay! Ton! Lang tayo. Tabla ba? Ton, si Ton na. Tama. Tama kami isa. Di ba kung naas lang pa Tama ba? kami isa. Tay. Dalawa lang. 21-20. 2019. 2019.
Sa kalawa, ako sa set. Hindi ako Game, makakaguro. isa na. 21-19. Nice. Son. Okay lang ni. Nice. Oh! Hey! Paano ko nang ipapaluin mo na? Sabi mo kanina. Nga. 20. 21. 2021. 1-0. Wait mo lang. Turn. Lock mo. Pasok, Ton. Yay! Go lang, go. 21 all. Doon ka naman doon, dinadam. Iba na ang matangkad. Sir, serve! Sir, serve! Nice. Ano? Ano? Nice follow. Uy, dinig na, dinig mo. Alam mo lang ni, bablock mo ako. Mamaya, dito sa mukha ko. Lock, bukayin mo eh. Okay lang. Score. Sige, kayo. Black lang. Sumama ko. Score. 32-21. Ah. Josh! Tas! Oh! Sorry, kapag balikan, ikaw nang... Gagi second ball ako. Alam mo. Bablock lang ako. Score. Dito ka dumipensa. 22-21. Ah, wait lang daw. Ay na. Oh, Ton. Tay, depensa tay. Tas! Ton. Oh, ayan. Tay, follow, tay. Sige. 4-1. May isang set pa ba o extend na lang natin to? Pag padilim. Extend na lang. After 30. Ay! Panalo na kami. After 30 nga eh. Extend na natin eh. Sige, sige. Sabi last set na eh. Score 35-21. Ah. Okay. Di ba nasa receive? Di ba na? Di ba ikaw just receive eh? Sige, kami. Tay, depensa. Ton. Tay, tay, depensa. Kuha, Ton! Oh, nice. Follow. Burlock, burlock, burlock. Akala ko ba? 26-21. O, lima lang yan. Akala ko makakabito. 26-21. Ton! Ton, no? Ikaw, ikaw. 26-22. Di mo Apat mga lang. Nice one! Ginagaya ka. Marunong. 27-21. 35 na to kasi kaya pa yata. 22 na kaya. 22. Hindi ako 30 na. 35. Okay na ako doon. Ah! Yun! Puro na, habulin ko eh. Sarap mo na ako eh. Sayang. Sorry, sorry. 27, after 35. Mas bulog ah. Nay! Akin, akin. Lagi kasi ang bawal, sir. 24-27. Game. Tatlo pa, alam mo pa tayo ah. Tignan natin. Hey! 25-27. Sabi dalawa. Doon ba black ka? Ha? Ba-black ka? Oh, sige. Ay! Yes! Isa na lang, 6-27. Akin. Sabay ko. Hindi yan. Go. Trust the process. Right! Isa! 28-26. Hindi, 7. Bantay ha, magdadat ko. Dalawa lang. Diyos. Hey! 27, 28.
27-28. Oo. Dito ka lang. Josh ah, bantayan lagi sa likod. 27-28. Check ball! Check ball. Check ball. Bueno. Check ball. Check ball. 7 all. 8 all. 8 all. 8 all. Try ko mag-live. Ano, pagod na pagod ako. Kaya mo yan. Game, game, play. Wala ako eh. 8 all. Kita eh. Yan na. Wala na kami. 9. 8. Last one. Go. Ay, hindi pala. Wala. Very clean. 9. 30-28. Dalawa lang, dalawa lang. Last five. 5. 30-28. Inside. 31. 31. 1-8. Last four lang yun. Last four. 31-28. Wait lang, wait lang. 30 days tayo. Bigay ko sa'yo. Pag 30 days. Saan ka pala, Josh? Doon ka, doon. Ito lang yun. Okay. 31-28. Chris, on mo. Inside. Third. Hindi mo nag-block. 31-19. 29. 31-29. Grabe bueno. 35. Josh! Inside. Out. Out. 2, 9. Out yun. Yes. Out. Josh. Out. Take, take, take. O ikaw, Josh ka. Nice! Outside. Ay, akin. Saan ka pala dito? Akala mo babarugin mo. Ano na kaya mo? Yung pag-lig. Ay, mali. Pagod na. Score. 0, 0. 2. Atin tayo. Hmm. Hindi lang. Bukas nakapagod tayo umaga. Agahan mo. Hindi, kasi maaga. Vitamin D ko yun eh. Vitamin D. Eh kasi busy na tayo sa hapon eh. Dito ba naman siya dito? Game. Nice one! Sige, balik mo. Nice! Hey! Score! Isa lang. All? All isa pa. 31, 42. 42. 41, 1, 2. Ay, Outside. Wala si Ako na, ako na, ako na. Ay, na. Last two. 3. Ton, ako sir. Sige. 3-1. 1. Last two. Last Sige. two. Stay, ready ah. Oh, nako. One, Ton. Josh. Oh. One. Oh, one, Ton. Josh, Josh. Josh! Nice one. One, Next, Ton. next, next, next. Oh, Josh. Josh. Wala na yan! Guys, sir, bisa mo. Diba? Ano na pa? Napagod. Okay, Kuya Ton naman ha. Just lang kasi lang eh. Ay, syempre, gusto ko ito kapal yung ano yun eh. Ah! Game, isa lang, isa lang. Pwede Stay. na, sunod-sunod sa'yo. Isa lang, isa lang. Ang dilim! Nice! Ang dilim! All 33. Kunin mo ta. Malabo rin ako. 35, hanggang 35. Let's go for last. Let's go for last. 3-3. Game tayo, sir, Dalawa isa mo lang, lang. dalawa lang. Yes! Oh, 4-3. ako na no? Relax na, relax na. Game, game. Third up to 40 na. Go. Na! Stay, tax mo lang. Masak Ton! Wala na. Okay. Ano na? 40. 5. 5-3. Game, game, game. Lima lang, lima lang. No. Kaborno. Parang
Pero yung mga viewers natin magko-comment yun. Ang dilim-dilim na. Puro lang ito. Game. Alas nasa. 34, 35. After point, di ba? Kaya pa ba point? Ay, puta! Good! Ellen, go. Wala makita. 4, Kuha, kuha. Wah! Josh, tumapalik. Doon, nandun. Alas yun. 4, 5, 6 pa. Five ball. Sabi, 34, 35 eh. Tama, tama. Ano ba to? 40. Game, easy. Parang dalawang six lang ito. Oo. Iyan ako sa'yo. Ay, tama. Game, game. Di ba na makita? Ako. Game. Tapos yung panalo din. Five ball. Tay, tayo ka tayo. Ay! Wala, wala. Josh. Josh, Josh. ikaw. Josh, akin! 36. Josh, balik ka na. 36. 35. Ah. Kita ko yung tay. Tay. Ay! Lumusot lagi. Dalawa yung tumalon. All. Game. Tantan mo si ikaw muna. Sino nakapasok? Sige. Son. Next one. 37, 36. Oh, dali. Una ako eh. natin. Tapos mo, dali. Sino na ako? Ikaw. Son. Son. Sige, naman kayo isa. Josh, ah. 37, 36. 38, 36. Ang dilim! Hindi makita yung bola. 38, 36. Josh, ah. Set, ah. Okay, ayan. Set, ah. Ay! Barrel! Come on, Don. Out! 29, 26. May last one ah. Last one! Mahuli ko ako sa Sabi mo, bike pa. barugin mo, ah. Kailangan Okay, 50 na pinakamalaki natin. ang bago, ah. Last time, last time. Set! Ah, done! Yun. Josh! Yun. Net! Gumana lang siya. Palo! Set! Someone set. Mamaya, ay, mamaya, bukas umaga. Ah. Good game.